Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-agi spécial di tkeṛṛust. Ihi atan tarbaɛt n la JSK, les U15, wwin taqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, beɛd imi mɛadalen nutni akk d terbaɛt-nni n Lemdeyya, yiwen yiswi ɣer yiwen, taggara di les tirs au but, tarbaɛt n la JSK tewwi-d xemsa yiswiyen, wid n Lemdeyya wwin-d tlata ma ur ɣliṭeɣ ara. Voilà, s-nnini kan, bɣiɣ ad d-xedmeɣ akka dans l'immédiat, s lɛejlan, le direct akini, bac kan ad d-iniɣ, ad sen-iniɣ tanemmirt, ad sen-iniɣ félicitations diɣen i warrac akini i irebḥen taqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, la catégorie U15. Leɛquba tura ɣer trebbuyaɛ nniḍen n la JSK, ladɣa tin tameqqrant ara yessuvin iman-nnes di la relégation, ilaq ara ad d-tili. Voilà, u diɣenni ad d-tuɣal, ncallah, qabel wabel, ad d-tuɣal s les titres i ttrajun akkagi yimferǧen i tamiwin yemxalafen n tmurt. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Akkagi srid di tkeṛṛust, lliɣ en déplacement, donc ur zmireɣ ad d-xedmeɣ srid bac ad d-netbeɛ akk d acu yellan. Ad d-nuɣal tameddit akini ɣef wayen i d-yeḍran di temlilit akini. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat, mebruk i tikkelt nniḍen i terbaɛt les U15 n la JSK, leɛquba ar trebbuyaɛ nniḍen ara d-yawin les titres, gar-asen l'équipe senior i nettraǧu acḥal iseggasen tura bac ad terbeḥ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.